bini na Magia di Pasco. Bon siman. Anos tin un energia positivo awe aki na Birkenstock pa bai trece pa bo Magia di Pasco. Contento di por drenta bo hogar un bia mas, pasobra cu nos ta bai na bo cosnan nobo, zapatonan nobo, coleccion nobo cu a caba yega y tur locual cu abo ta spera di dje den Magia di Pasco. Nos tin nos seccionnan, entrevista, musica. Telearuba tin un anuncio super. Per grandi pa anuncia awe den e programa pa tur e amantenan di futbol keda den sintonia pasobra Telearuba tin un anuncio grandisimo ya caba riba social media bo por a wak e aki aya pero aki rato nos ta haci'e oficial aki den e programa. Nos tin musica tambe di fin di aña. Un ambiente masha masha dushi mes. Ya november nos ta mitá ta bayendo aki Xiomara ke men di dos siman ta hopi lihé ta bayendo ke men aki dies dia na un luna ta Pasco kaba ke men ban disfruta di kada dia kada sekonda di e temporada aki pasobra ku e ta bai super lihé. Awe nochi nos ta aki na Birkenstock ariba LG Smith Boulevard pa asina ki trese pa bo un variedat di sapato pa hende hòmber, hende muhé, mucha muhé, teenager, tur bo ta bai haya awe nochi den nos programa. Permití mi yama e beyesa di e programa bo nochi i bon biní tambe ku ta Xiomara. Felis anochi Ivon, felis anochi na kada un di bosonan. Hopi bendishon manera semper ora nos habri, nos asina kontento pasobra nos ta kla pa trese tur e ambiente ei di fin di aña, e momentonan aki abo ku ta den ambiente dekorando kas òf simplemente Bo ta bezig ta den nos sintonia y bo ta disfruta di magia? Wel, prepara bo! Pasobra manera Ivo a cabi menciona aki rato, nos tin mercancia nobo pa mustra bo akinan na Birkenstock. Pero aki rato tambe nos ta conversando cu Yvonne, propietario tambe di Birkenstock, pa e duna nos indicacion con abo por cana riba zapatonan cu bo ta sinti nan asina comodo cu bo no kier kita nan. 2022 ya caba ta bayendo poco poco, nos ta spera cu e tawata un bon aña pa bo, si no tawata un bon aña nos ta spera cu 2023 lo ta miho of manera Xiomara a bisa nos ta haci e bon den e parti final aki pa asina ki e caba bon y bo tin cu cabe bon cu un sapato di Birkenstock. Ta besey mes nos kier a yama Yvonne awe hunto cu nos pa asina ki e saluda tur nos televidentenan tanto riba Facebook, riba television, tur cu ta sigui nos di cerca Magia di Pasco. Yvonne. Felis anochi, bon bini un biaha mas na boso na Magia di Pasco, Fully Team y tambe na tur esnan cu ta mirando nos, bon bini na. Yvonne, awe nos ta bay wak mercancia nobo, nos tin un coleccion hopi bunita, manera semper fin di aña e mercancia ta papia pa su mes pasobra tin hopi brillo, tin piedra, tin e parti festivo den e mercancia akinan. Si, wel, manera bo mes sa, yo ya nos pa 24 aña Foodfit Birkenstock Ta Cuanto, specialista Ivon? 24. 24 aña. Con a cuminsa 24 aña pasa? Bo ta corda? Y na unda? Nos a cuminsa na Banda na y un mama, spa no? ta, si, Si. banda y spa. Anto, e nan nos a cuminsa bendiendo paña europeo. Y dje nan e ora a bin e demanda pa sapato, Birkenstock. Nos a trecele pa mucha prome. Solamente mucha, paso e pasion tabata pa bende cosnan di mucha, productonan pa mucha. Y e mayornan cuminsa pidi, anto asina el a bay y nos a bay specialisa nos mes den loke ta cuido di pia y ata nos aki nan 24 aña despues. 24 aña haciendo negoshi na Aruba, con esey ta? Tin su ups, tin su downs, pero contento cu bo ta ey 24 aña despues? Si, sigur cu si. Ya, nos ta, nos tin hopi pasion pa loke nos ta haci, nos tin hopi amor pa e trabou aki. Mi ta kere esey prome cu tur cos ta yuda bo sigui perservera. Den tur e temponan cu bo ta pasa den como un comerciante. Comerciante sa cu e no ta facil, ya, pero e perseverancia tin ta mara hopi na e pasion, no, y pa e sirbi e e persona. So anos ta gusta sirbi nos clientenan, tanto ki na nos zapateria como tambe sigur na nos wellness spa. E cuido di pia, p'esey nos a expande for di comfort shoes, nos a cuminsa haci e cuido di pia den su totalidad y esey Ya, nos ta e úniko na Aruba ku ta ègt dediká na ful e parti ei tambe. Pero sigur e amor, e amor p'e trabou, esei ta wanta bo sigur tantu aña despues. Sigur. I aki rato nos ta kla pa wak e promé kolekshon tambe, pasobra nos tin hopi pa mustra, tantu e dama komo kabayero. Aki rato nos ta pendiente pa nos wak tur e kolekshon akinan. Sigur ku si, nos kier a gradisí mas pa tur esnan ku a soport nos. Manera bo mes ta wak, nos a kaba di muda bèk. Nos a bai bek un tiki chikito, nos ta un tiki mas gezellig aki den atrobe. Dus nos ta bek na unda nos tabata antes, net na banda, dus ta gewoon un porta despues. Dus bo no ta bai mucho leu djaki banda y nos a caba di ricibi coleccionnan awe. Fin Comfort cu Solidus for di Alemania y specialmente p'e programa pa por a luci nan y presenta nan awe nochi. Dus keda pendiente paso ta bai tin coleccionnan hopi bunita pa presenta. Y nos ta cuida bo pia asina. Hopi danki, Yvonne. Danki pa ti nos, Yvonne. Dia 24 aña y sigur nos ta gran parti di dje tambe y y di. 23 sigur. 23 sigur, imagina bo, 23 sigur. Ta pesey den nomber di Telearuba, staff y personal, full mi team Magia den dje tambe. Hopi danki pa kere den nos semper. No ta un placer pa semper ta na bo negoshi. Masha danki pa e support semper tambe y a bosonan semper loyal. E tur famia caba ta parti di nos. Nos ta parti di otro. Sigur, sigur. Ban break comercial televidente, locual mi kia bo haci ta like, share e live streaming. Nos tin un premio awe nochi tambe pa tur hende riba Facebook. Bo ta bay riba e Facebook page di Tele Aruba y riba bo ta topa nos live stream pa mundo completo, Hulanda, Merca, Corsou, tur caminda cu ke mira nos ariba Facebook. Abo tambe por gana dislike, share, bisa nos di cua bario bo ta den sintonia of cua pais. Scucha nos na final di e programa bo tin chance di gana. Ban break comercial, Xiomara? Aki rato nos ta bek e prome. Mi ta bisa atrobe un sneak peek pasobra nos tin asina hopi aki den nan pa mustra bo, pero nos tin cuminsa lansa e prome coleccion akinan di Birkenstock. Y aki rato, Telearuba, Canal 13, como e canal di television di mas grandi na Aruba, tin un anuncio grandisimo Aki rato, spesialmente pa esnan ku ta amante di futbòl. Keda ku nos. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Allan Cardo situá nèt banda di Principal Cinema na San Nicolas. A kaba di risibí un selekshon grandi di paña pa henter famia pa tur kartera. Tambe nos a risibí un kantidat grandi di artíkulo pa kas. Nos orario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or i djesinku pa shete or di anochi nònstòp i djadumingu nos ta habrí di dies or pa dos or di atardi nònstòp. No lubidá di pasa serka nos na Allan Cardoz pa e temporada di fiesta. Nos ta warda bo! Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Hey guys, bo bini na Red Dot Store. Ban cu mi paden. Red Dot tin diferente tipo di producto pa ofrece. Cuminsando na make-up, skincare, producto pa tur tipo di cabey. Pasa cerca nos awe na Red Dot Store, Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Magia di Pasco awe manera nos a anuncia nos ta for di Birkenstock aki na mes na Boulevard y awe nos ta cla pa mustra bo tur locual nos a cabi haya awe den store nobo nobo asina ta mañan scucha bon ki ora nos ta habri oranan cu nos ta habri pa abo tambe por bin haci bo compras trankilamente pasobra aki den bo ta bay haya tur locual cu bo mester vooral pa e temporada akinan festivo pa regalo pa bo mes Tur locual cu abo ta desea e sapato mas comodo, mas dushi ta akinan for di Birkenstock. Sí, wel, manera bo mes ta wak, awe nos ta presentando e coleccion Fin Comfort y Solidus, cu ta un coleccion cu hopi cliente ta ta wardando, dus nan a caba di yega awe tardi, nos ta estrenando e colectie aki, dus tur esnan cu ta ta wardando, nan tey for di maña nuebe or di mainta, Pasa serka nos i esei ya pa esnan ku ya konosé e marka. Pa esnan ku no konosé e marka Fin Comfort òf Solidus, nos tin ku bisa ku esaki ta e kolekshon ku mas ta profilá su mes pasobra e ta semi-ortopédiko i anatómiko. Kiko ta hasi esei? Ku na momentu ku un pia ta eksihí un tiki mas atenshon, un tiki mas kuido, pasobra por ta bo ta sinti ènkel òf bo ta un persona diabétiko, ku mester un poko mas atenshon, e kolekshon Finkomfort i Solidus, ku ta un un kolekshon ku ta wòrdu produsí na Alemania ku standardnan hopi haltu médiko for di Alemania, esaki ta loke ta e mihó sapato, e mihó laga nos bisa plantia pa asina por duna bo e konfortabilidat i atenshon i e kuido Na bo pianan si bo tin un pia mas sensitivo, diabetico of bo mester cuida e posicion di bo curpa mas. Dus esey ta loke e coleccion aki ta mustra. Mi kier a mustra un poco, si, loke ta hopi importante den nos coleccionnan, sigur Birkenstock nos conoce caba, pero tur loke ta cay bou di e coleccion di Footfit, Nos sapa sí, nos sapatonan eigenlijk kiko ta hasi el diferente di tur otro tipo di sapato. Nos spesialidat ta kai den e tipo di plantia. Dus e kòrki ta termo, dus e ta gara e kalor di bo pia, pero semper dunando e struktura semi-ortopediko ku bo pia mester pa bo kurpa por keda hopi bon balansá, pa bo por deskansá e lomba pasobra e ora ei bo ta den un bon posishon. Dor di e kòrki. E calor dje pia ta bai den dje, anteor e ta wordo, laga nos bisa, personalisa pa e tipo di bo pia. P'esei e sapatonan aki no ta asina ku bo por fia un hende pa bistiele, pasobra e ta personalisa. Manera ku bo kuminsa bistiele, e ta wordo forma na e forma di bo pia, pero guiando e pia di e forma ku ku e forma semi-ortopediko pa asina bo pia keda den un posishon bon. Importante tambe ta e material, cuero. Esaki ta cuero cu no a wordo trata. Esaki ta hopi importante pa un cuero sensitivo. Dus na momento cu un persona ta un persona cu tin un cuero sensitivo of cu su pia ta rekeri mas cuido, e parti di e cuero cu no ta trata, ya, cuero di baca logicamente, den e caso aki, ta esun ku ta mas rekomendabel i esei ta loke e marka Finn Comfort ta ofresé. E parti ku e zool tambe tin un sistema di kusinchi, dus e ta anatómiko, dus e ora ora bo ta bo ta bezig ta kanando e ta mantené bo stabil, ya, dus esei ta hopi importante. I lógikamente den e parti di si. Esaki. Dus si bo ta un persona ku por ehèmpel bo ta bo pianan ta hincha òf bo ta bisa bo sa bo ke ahustá, esaki ta loke e kolekshon Fin Comfort i Sólido semper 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 tini. Ta hopi importante. Tur esaki ta hasi e tipo di sapatonan aki, si mi ta kohe un otro estilo, por ehèmpel Solidus tambe ta unu hopi hopi gusta. Ya, e tin e mesun plantia ku Fin Comfort ku loke nos a kabi mustra. E diferensia ta ku esaki tin un tiki. Kusinchi pa un pia mas delikado. Ok, laga nos wak si nos por sak'é, pasobra nan ta un tin velcro abou. Ya, e tin un kusinchi i esei ta hasi e ora ei manera bo mes ta wak ku e tin un e ta mas si, e ta mas suave no. Pa esnan ku ta bisa bo sa kiko mi ke algu mas suave esaki tin. Tur esaki i tambe e kuero paden hopi importante. Nan ta bini un estilonan un poko fashion, esei tòg ta hasi leuk, bo sa, manera esaki mes, kolekshon ku a drenta awe. I bo tin den kolornan tambe, manera e kolor di temporada aki un kòrá, bo tin kolor metáliko, esaki ta hasi el mas atraktivo manera bo mes ta menshoná, e ta mas into e ta moda. Si, e colornan ki sigur ta e clasiconan cu semper nos tin, tanto e bronze, e cora, e preto, dus esakinan ta bay hopi lihe. Dus tur esnan cu ta ta wardando, bin di biaha pa asina bo haña bo size. Nos ta ta coleccionnan hopi exclusivo, ya, y nan ta haci un diferencia den bo dia na momento di cuido y salud di pia, sigur cu si. Tur size bo tin, Yvonne? Si, nos ta cuminsa den damas di 35 te cu 42 y den caballeros ta cuminsa for di size 40 te cu 46. Si, nos ta bay. Ban ki banda. Awor e horario, Yvonne, ta hopi importante nos mencion'é. Wel, nos ta habri for di nuebe or di mainta te cu seis or di atardi non-stop. Nos ta bay tin horarionan special e dianan mas cerca di di Pasco, dus keda pendiente. Bo por bay riba nos Facebook page Footfit Birkenstock Wellness for Feet of Footfit Birkenstock y eynan nos ta bay ta poniendo tur e colectienan pero tambe informacion di horario. Logicamente semper dos weekendnan prome tin shopping night y nos ta bay ta recibiendo mas colecties ainda, dus bo ta keda cordialmente invita. Manera nos a splica, nos a caba di muda bek na e lugar, banda di comedor, banda di e laundry, dus unda nos tabata antes, pa e ultimo cinco añanan, nos a bin bek net na banda, dus bo ta, nos borchi ta pafó, dus bo ta wak nos. Y mi kier a papia un tiki di e coleccion di caballeros, tambe mescos cu e damas, hopi importante ta e e cuero. Esaki manera bo mes ta wak, Xiomara, si bo ta touch bo ta wak con special e cuero ta. Ya ta hopi importante pa ta un material di cuero hopi suave, ya y esey tambe ta haci cu ta profila su mes como un di e miho coleccionnan cu nos tin pa cuido y salud di pia. No solamente pasobra e ta pone e pia den un plataforma hopi stabil y ora bo ta descansa bo curpa, descansa bo lomba, pero sigur tambe cu e ta bira personalisa, dus e sapato ki ta bira Pa bo solamente, ya. Entonces esei ta hopi importante. Akinan nos tin un poko di tur kos, nos a haña slòfnan den diferente kolor pa e kabayeros tambe. E sapatonan será ku ta hopi gustá i e sandalianan. Dus nos ta invitá e kabayeronan sigur tambe pa bin i wak e koleksie aki ku nos a kaba di risibí awe. Nos ta habri di djaluna pa djasabra, manera mi a bisa. Nuebe ora i meinta pa seis ora di atari. Si bo no sa kiko pa regalá, e gift certificate sigur ta un dje e favoritonan, no? I nos tin diferente kolekshon kual nos ta bai ta mustrando un djis mas, si. Nos tin mas ainda i atrobe pa bo pianan e kalidat, hopi importante ora bo ta kumpra un sapato, e kalidat ku bo ta invertí den dje i e trankilidat di kana ku un sapato ku no ta hasi bo pia dolor, ku no ta duna bo dolor lomba, dolor rudia i ku bo no por soportá e sapato, vooral si bo ta us'el hopi, bo ta kana hopi, esaki ta e solushon perfekto pa bo pianan. I by the way, pa tur tur edat bo tini algu speshal aki den. Atrobe si bo no ta sigur tambe, bo tini di di biahe cadeau bon kaminda ku nos ta ponel e suma pa bo i e persona ta bisa hopi bes bo ke regalá un hende un di e sapatonan ke pasobra bo sa ke mester di dje, pero bo no sa su size, bo no sa muchu bon su gusto, awel esei tambe ta un opshon. Pero mas aki rato, mas di e kolekshon bunita impreshonante ku Yvonne e aña aki a bole buska kolekshon ku ta gewoon akapará atenshon. Pero tur esaki nos ta wak aki rato. Pa awor aki nos ta bai EQ tres, aki rato nos ta bek. Bon bini na nos bunita lugar di EQ3 Boulevard Furniture Store. Mi nomber ta Tamara, ami ta e manager di e lugar aki. Mi ke mustra boso algo di tur ku nos tin, nos bunita mueblenan elegante i bunita. Esaki ta nos sleeper sofa mas bendi na EQ3. Ta full komodo, e ta bin diferente tela tambe ke por order, tin leder i tela. Esaki ta bin den diferente size, queen, Full and single. Esaki ta nos reba sofa. E ta configura na diferente modelo. E reba sofa ta bini den diferente manera, seccional y sofa, anto bo por haci tambe un sofa bed y un storage. Cada dos siman nos ta haya carga nobo, nos tin hopi diferente sorte di brands for di Spania, for di Portugal, for di Holanda, for di America y for di Canada. Ta spera bosonan kina na EQ3. Kòrda ku nos tin un special, un Black November going on, ta bai te dia 29 di novèmber ku nos tin deskuento riba kasi tur nos brandsnan. Nos horario ta di djaluna te djasabra di dies or di mainta te seis or di atardi. Magia di Pasco. Y televidente, manera cu nos a bisa un rato pasai na inicio di e programa Telaruba Canal 13 tin un anuncio super super grandi pa bay haci. Ya caba riba social media pa mira aki aya, pero nos kier haci oficial. Ta pesey mes nos ta conversando awe cu Andrew Vrolijk, kende ta bay haci e anuncio oficial pa Aruba, pa nos televidentenan di Magia di Pasco y pa nos tur cu ta traha na Telaruba Canal 13. Sigur e ta mas ku un plaser pa por bai skucha e anunsio aki awe. E ta algo grandi pa nos, algo grandi pa ful e team, pa staf i personal, e partnernan ku ta huntu ku nos den esaki. I e anunsio aki mi ta lag'é man den man di Andrew pa hasié ofisial pa Aruba. Andrew, bon nochi, bon bini den e programa kon ta bai? Felis anochi Ivo, felis anochi na tur e televidentenan. Mas ku klaro nos ta kinan mes na Birkenstock pasobra awe nos tin un anuncio sumamente especial pa tur e televidentenan di Telaruba. I mas ku klaro nos sa ku e televidentenan ta mira Magia di Pasko hopi bes durante e temporada aki i p'e temporada aki anochi bo ta bai tin Magia di Pasko pa mira pero durante e oranan di dia desde seis or i mainta Bai te sinkor dja tardi, nos di Telaruba ta bai trese pa bo lokual ta trata Mundial. Mundial di Qatar 2022. Esei ta e gran anunsio di awe. Anto, ruman, ora ku bo a kere ku no, lo gata si. Lo gata si. Lo gata si. Bo a mira, esei ta pasa ora ku bo ta traha na un kanal profeshonal manera Telaruba, ku a hasi su máksimo esfuerso. Andrew, no ta ta fásil si, Andrew. No, no, no. Nos splika, no ta ta fásil. Nos nos tin ku gradisí tambe partnernan ku ta hasi esaki posibel. Mas ku klaro nos tin ku gradisí gerensia di Telaruba, pero mas ainda, mas aun, gerensia di Seitar ku ta hasi esaki uno posibel pa tur e televidentenan ku ta sigui e plataforma di Seitar riba cable i asina tambe bo por bai enjoy tur e weganan aki, 64 wega ku nos di Telaruba ta bai trese pa bo, esaki inisiando djadumingu awor kaba desde diesdusor di mèrdia i dje nan bai Te dia diesocho di december nos tin partidonan riba canal 23, pasobra canal 13 ta bay keda draai normal, riba 23 nos ta bay tin tur e partidonan aki y un algo extra pa tur esnan cu ta na trabao ta bisa cu nan no tin ningun manera pa sigui e weganan aki, bo por subi riba nos download nos app di Telaruba Y via di esaki bo por sigui. Y esaki solamente riba isla di Aruba si, bo no por haci esaki pafó di Aruba. Pafó. Pero e app tabata un hit tempo di mundial, bo ta corda? Si, Ora di si. golnan? Ora di gol tu e ta bezig ta dale habi pasobra claro e ta dura un rato, e tin un, entonces e ta bon momento pa probecha. Ke men download e app mesora, televidente, pasobra e app ei ta manda bo momento gol cay e ta manda bo y bo ta click riba dje y bo ta haya net e gol. Claro, bo ta haya net e oportunidad pa mira e gol n'e momento n'ey. Dus, nos di Telaruba, un team completo ta preparando pa esaki. Net esey mi ke puntra bo. Awe, Boso ta bay nar'e na Papiamento, lag'e na na ingles of spañol, con e ta bay ta? E ta bay ta completamente na Papiamento. Nos ta trahando riba un team pa kesaki. Djadumingo e team ta wordo conoci y despues Durante e e temporada tur hende ya seis ora y mainta ta bay tin wega di Argentina seis ora y mainta. Pues den e caso ey Ban papia un tiki riba e schedule. Bo mester lanta trempan. Si, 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 pasobra esey mi kier a puntra bo next. E schedule, horario, cua, ki ora e weganan ta. Ban cuminsa djadomingo awor cu ta e apertura. Nos lo transmiti kico? Tin un show? Conta nos un tiki kico ta bay worde transmiti djadomingo of wega so? Djadumingu manera ku nos inisiá esaki ta e wega ta kuminsá djeus or. Des un rato promé nos ta bai inisiá ku nos transmishon. Ta bai tin e parti di apertura. Mi no ta sigur kua artista pero. Sigur mi ta Shakira ta esun ku ta enkargá ku e apertura. Shakira, nan a pidi Shakira pa hasi un show. Dus si nos ta transmitié nos lo mira esei. Nos lo mira esei. Esei lo ta djesunor i mainta mi ta imaginá mas o ménos. Djesunor, djesunor i mei. Despues di esei ta pasa na e parti dje wega. Wega ta dura normalmente dos Kua ora. ta e promé wega? E promé wega ta Qatar kontra di Ecuador. Bon. Bon wega. Bon wega. Tremendo wega. Den e grupo aki ta un di e grupo ku Hulanda ta den. Ah. E fanátikonan di Hulanda ya kaba djaluna nan ta bai tin partido pa mira Ki ora? pasobra Djaluna nan ta hunga diesdos ora i merdia. Jesus, Aruba ta di break. Nos tin ku buska lunch. Ta na una nos tin lunch, ruman. Nos tin ku buska ta una tin lunch djaluna diesdos ora pasobra Hulanda ta hunga. Djaluna, pero nos a bai te na Hulanda. Ban keda ainda Ban keda, djadomingo. ban, ban bek. Djadomingo. Ban keda djadomingo ta Qatar, Ecuador. Un wega so. Ah, un wega so. Un wega so djadomingo, diesdos or i merdia. Despues di esaki nos ta tuma e úniko deskanso ku nos bai tin pa e siguiente dos simana, pasobra despues di esei ta wega tras di wega. Djaluna tin tres wega so, inisiando nuebe or. E wega hisi mi no sa fei kabes pasobra mi Nuebe or i mainta djaluna. Na trabou nan ta papia di Hulanda so, des e ora nan a siña mi ku Hulanda ta diesdos or. Aki den tin kuantu Hulanda? Mi no Uno? sa, mi no sa. Ki Nil no sa me ke ta. Nil, Nil, Kòrda Nil. pensa kua tim. Nil no ta. Pensa me ke ta. Kòrda Nil no pensa ta kua tim. sigur di su tim no. Nil no ta sigur di su Kiko tim. bo ta Alessan? Alessan sa di futbòl, Vic? Hulanda no. Hulanda no. Mi amigo ki na Hulanda ta? Hulanda. Hulanda, claro, claro. Abo Ami me? ta Hulanda, ruman. Ami ta Francia, si. Abo ta Francia? Ah, ami ta Francia, si. Serio? Serio, serio. Semper? Semper. Ok, ok. Desde Mundial 98 nos ta Francia caba. Ok, ok. Ke men, Hulanda, nuebe ora mainta tin un wega djaluna, diesdos or tin un wega ku ta Hulanda kontra? Senegal. Hulanda, Senegal, despues? Tres or. Tres or ta? Tampoco, ta un wega na siña mi den mi cabeza. Hulanda. Sí, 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 ta un na siña mi y mas cu claro despues e schedule ta bira Net, duro. Ok. Djamars, seis or, nuebe or, diesdos or, tres or. Cuatro Cuatro partido den un dia y esaki ta bay ta Oh, te banda di 28, 29 di november, anto despues di nan ta bira dos wega pa pa dia. Cu Sí. cuatro wega pa dia, pero dos na mesun ora. Sinta bo ta sinta dilanti bo televishon, Claro. Canal 23, Esan ku ta amante di futbòl di lanta sinku ora i mei, dal un bon breakfast, seis ora i mainta e promé wega, nuebe ora i mainta di dos wega, diesdos ora i mèrdia e di tres wega i tres or tin e di kuater wega. Ke men henter dia bo tin futbòl I riba. anochi magia. I anochi magia. Dus ki mas bo kier? Magia ta riba diestres i bintitres, manera Andrew splika diestres e programashon ta sigui normal. Dus Ivo for life bo ta wak e normal riba diestres. Eh, nos ta competi suave cu futbol aki. Bo ta bay competencia duro. Mundial Nos mismo tin ta. miedo, nos tin miedo di mundial. No, pero esunnan cu ke wak futbol por bay riba 23, esunnan cu ke volg e programacion regular di Canal 13, riba 13. E app ta importante. Esey nos ke pa bo echt download e pasobra cu bo por ta na trabou, gol ta cay y bo ta mira tur e golnan. Asina mes, dus ban Sintonisa desde djadumingo awor Mundial Qatar 2022 na bo planta nacional. Invita tur hende. Mas cu claro, invitacion ta bay na tur esnan cu ta gusta e deporte aki di futbol. Si bo no ta fanatico, nos sa cu despues di cada cuatro aña bo ta bira fanatico un rato di futbol. Esaki ta un luna di e miho deporte di mundo cual ta Emocion. futbol. Dus, desde dia 20 di november proximo te 18 di december, sintonisa Telaruba, canal 23 y asina enjoy hunto cu nos Mundial Qatar 2022. Weganan ta seis ora y mainta, nuebe ora y mainta, diesdos ora y merdia y tres ora di atardi. Asina mes. Ban sigui cu mas, danki Andrew, Di masha nada. masha danki. Ban sigui cu mas di e ambiente, pasobra Andrew tin un afspraak, el a di, ey, pasobra mi tin un afspraak aki, bo mester wak con el a bin bisti aki, ke man. Kla e tapa e dinner ki rato, ta lat caba. Pero na esun cu ta wardando su date, ward'e un rato asina, ta cabi traha e tambe. Andrew, prome biamo abo blows yabe. Nos tin sigui cu mas di Magia di Pasco. Awor aki nos tin Melodia, Drenta, Sali. Ban disfruta di musica. Xiomara tin un entrevista tambe hopi interesante despues di esey. Ata aki Melodia, Drenta, Sali. Sigui papia bai, sigui papia bai, sigui papia bai, anto sigui papia bai. Mas boso papia, mas mi ta crece. Sigui papia bai, anto sigui papia bai. Mi tin cueri olefante, cu niun fedes no por hinca mi. Sigui papia bai, shunan, sigui papia bai. M'a cabi sali dokter, cuarenta heldo m'a paga. M'a laba mi orea, awor mi ta tende bon. Otro ta drenta drenta, otro ta sali. Otro ta drenta drenta, otro ta sali. Nan ta hari cu bo, papia nechi den bo cara. Ora. Bira lomba, nan ta bla bla bla. Otro ta drenta drenta, otro ta sali. Otro ta drenta drenta, otro ta sali. Mi gusta sensashon, hopi sensashon. Sigui papia bai, oh sigui papia bai. Otro ta drenta drenta, otro ta sali. Otro ta drenta drenta, otro ta sali. Straño ta keda mi hendenan kuminsá pega. Awe dal un baño anto tur hende lubida. Otro ta drenta drenta, otro ta sali. Otro ta drenta drenta, otro ta sali. Mas nan sigui papia anto mas mi ta crece. Sigui papia bai, mi ta sigui bai. Weleley. Sigui. Asina. Bai mi ta bai, bai mi ta bai, bai mi ta bai. Drenta sali, drenta sali, drenta sali. Den mi orea, papia ki bo kier. Den mi orea, bisa ki bo kier. Sigui murmura, sigui inventa, sigui papia bai. No mi ta preocupa, mi ta traha duro pa mi tin loke mi tin. Mi ta traha duro pa mi tin loke mi tin. Conoci, pensa ki bo kier. Opicia, bisa ki bo kier. Sigui comenta, sigui bla bla bla. Mi ta preocupa, mi ta molestia. Den mi orea, orea. Den mi orea, orea. Si. Drenta, sali. Drenta, sali. Bai mi ta bai, bai mi ta bai, bai mi ta bai. Drenta sali, drenta sali, drenta sali. Den mi orea, papia ki bo kier. Den mi orea, bisa ki bo kier. Sigui comenta, sigui inventa. No mi ta preocupa, sigui papia bai. Mi ta traha duro pa mi tin loke mi tin. Mi ta traha duro pa mi tin loke mi tin. Conoci, papia ki bo kier. Oh mi amiga, laga nan papia bai. Laga nan comenta, no no preocupa. Laga nan murmura, ay no molestia. Orea, orea, den mi orea, orea. Bla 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 bla. Ki bo kier? Bibi directo for di Birkenstock, mas aki rato keda pendiente pasobra nos tin mas di coleccion cu a drenta awe pa mustra bo. E coleccion akinan ta sumamente bunita, pero tambe bo mester sa cu una bes bo bisti e sapato akinan bo no ta kita nan, pasobra nan ta comodo pa traha pa tur ocasion. Abo tambe mester tin bo Birkenstock. Aki rato nos tin mustra bo mas di nos coleccion cu otro brandsnan tambe cu nos tin den cas. Pero hunto cu nos caranan conoci, kisas bo ta bisa si, ma why cara un caminda? Awel e cara akinan poco dia aki nan haci un rueda di prensa, so nan ta na Aruba. Aruba pa asina aki anuncia diferente di nan shownan y aki nos ta papia di un cara cu a pone bandera di Aruba den laira y aki ta RCC Dance Group caminda cu nan a sobresali den America Got Talent pero mas otro pais cu kisas nos no sa pero ta hopi pais nan a bin ta haciendo nan shownan di baile estilo acrobacia cual ta fantastico y nan a logra pone nos sinti nos orguyoso y danki p'esey un bes mas y pa nos honor di tin bosonan awe pa asina boso bisa nos unda bosonan ta awor aki cu bosonan ta na Aruba. Wel bon nochi, masha danki pa e invitacion. Si awor aki nan nos ta haciendo show na Paseo Herencia Ballroom. Nos ta bai haci nos show djabièrnè awo, 18, anto dia 25 y 2 di december ta bai ta e ultimo show dor cu nos ta bayendo atrobe afo pa representa Aruba un bia mas. Berdad? Esaki ta ki tempo e ora? Nos a bai biaha na Alemania dia 13 di december, anto despues di esei nos a bai Italia's Got Talent na januari. Nos ta bolbe bai atrobe pele. Hopi great mes. Y full e grupo mi ta imagina un grupo basta grandi ta acompaña bosonan den e presentacionnan cu bosonan ta duna y tur cu e bandera di Aruba. Sí, sí. Awor akinan e show cu nos ta haciendo na Paseo Herencia Ballroom ta un show di 12 artista riba stage. Anto den nos tour semper nos a bai cu seis pa ocho hende. Kiko tur nos por spera den e show akinan ora cu nos bai Paseo Herencia? Wel, e show ta bai ta un show di baile cu acrobacia, inspira den artistanan famoso manera Michael Jackson, Elvis Presley, tambe musicals di Broadway manera Chicago, Cabaret, Moulin Rouge y hopi cosnan mas. Esaki ta un lugar special den Paseo bo sta haciendo, no toch? Sí, den e ballroom, e banda di e cinema. Y esey nos mester cumpra ticket, mi no sa si ainda boso tin ticket, so imagina bo cu manera cu nan a anuncia cu nan ta na Aruba cu nan presentacion na shownan, mi ta imagina cu e ticketnan ta bay hopi lihe, asina ta si abo tambe kier disfruta di e shownan akinan bo mester core cumpra bo ticket. Sí, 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 bo por cumpra bo ticket na shete cuatro cuatro, cuarenta cincuenta y nuebe via WhatsApp of tambe na nos Facebook page. Bon nochi, como estás Dushi? Esos son los tickets? Sí, sí, esos son los flyers. Eh, así se llama el espectáculo, Cinema Star. Eh, tenemos mucha sorpresa, incluyendo el acto de América Got Talent que tanta gente nos ha pedido. Es la gran oportunidad, no pueden perdérselo. Eh, aquí pueden ver la imagen de algunos famosos que estamos representando en, en la presentación. Y nada, los artistas están trabajando súper emocionados, tienen la posibilidad de llevar a sus familias, ya que hemos estado trabajando simplemente en los hoteles y el local no ha tenido mucha oportunidad de vernos. Entonces ahora que ya los estamos representando, yo creo que es lo más justo y lo estamos haciendo con mucho, mucho amor. Así que aprovechen por favor la oportunidad. Y ta un par di fecha so boso tini ainda, prome cu boso bolbe bay biaha pa boso sigui cu boso presentacionnan y representa Aruba tambe den exterior cual nos ta hopi orguyoso di bosonan. Un bes mas e number di telefon pa asina aki nan por yama pa nan ticket, please no reserva pasobra bo ta stroba un otro di bay si bo no ke bay. Bo tin cu echt yama bisa mi kier bay pasobra e cuponan ta limita tambe. Si, e number ta shete cuatro cuater, cuarenta cincuenta y nuebe of tambe na nos Facebook page RCC Aruba na Facebook of Instagram. Ki ora e ta precies? E ora ku nan ta kuminsá e shownan? E show ta kuminsá shete or di anochi djabièrnè, anto e ta un ora i mei di show. E nos ta abri seis ora i mei e portanan. Abo por bai ku ful famia pa bo disfrutá di esaki. Hopi hopi danki i di bèrdat ta honor i plaser di kombersá ku bosonan. Nos ta bai tin un entrevista mas amplio tambe. Bosonan ta bai wak atraves di Telearuba. Pero pa awor aki nos ta bai pasa pa nos kolega Ivo kende tin mucho mas pa nos akinan na Birkenstock kaminda ku nos ta kla pa asina aki duna bo tambe indikashon di tur lokual ku tin den store. Aki rato Ivan ta bai ta kontando nos di lokual ku ta e merkansia nobo masha bunita mes papiando di baile etcetera. Hopi ta esnan ta buskando nan dancing shoe alkinan tambe e sapatonan ki ta asina duradero komodo ku bo no sa mes ku bo ta kanando riba nan pero aki rato nos ta Bai mustra bo e kolekshon aki na Ivo. Danki Xiomara. En berdad televidente nos ta continua cu mas awe na Birkenstock. Nos kier a invita bo pa sigui cu Magia di Pasco pasobra cu nos tin cantidad di seccion pa presenta pa bo mas seccion tambe di Birkenstock. Corda like, share nos live streaming riba Facebook Tele Aruba Canal 13 pa asina ki bo tambe ta participando cu nos awe nochi. Nos ta bay cu Jonisha Medina Un sekshon di Jonisha Medina, ya nos ta bek ku e di dos sekshon di Birkenstock. Ata aki Jonisha Medina. Den un magia special e aña aki, nos ta sigui inculca e bon deseo, pero tambe nos kier pa abo acepta nos hendenan special. P'esey inclusion, aceptacion y tambe inspiracion ta hopi importante e aña aki. Y den un magia special nos ta conversando cu Jonisha cu tambe tin su deseonan con e ta wak Pasco, ki Pasco ta nifica p'e y naturalmente e deseo cu ta sali di nos hendenan special di curason. Jonisha conta mi tiki kico Pasco ta nifica pa bo. Ni Jesus a nace y. Y bo ta gusta esey? Cu ni Jesus a nace. Y mi ta gusta bebe caldo cu famia. Mi ta come cu famia pa tin union na cas. Y por ehempel na unda abo ta, unda abo ta bini, na Mochila Creativo esey tambe bo gusta? Ki bo boso nan ta haci na Mochila? Nos ta haci hopi cos, nos ta pinta, nos ta haci les, nos ta canta tur eseynan. Oh ya? Y ese esaki ta e temporada mas bo gusta o bo ta gusta otro temporada? Hopi temporada mas. Sí? Pero Pasco tambe, sigur. Awo, aparte di tur e regalonan y cuminda dushi cu bo ta habri na cas hunto cu famia, kico mas Dionisio ta gusta di Pasco? Pa tin union na cas. Pa tur hende por ta uniu. Pa uní ku otro hende tambe. Esei bo ta gusta, e pas, no? E pas, e amor ku tini meimei di famia. Pero tambe na skol, pasobra por ehempel na mochila tambe bosonan tin friendsnan, bosonan tin grupo di amistatnan i e ora ei boso ta bo ta sinti el, no? Ku e Pasku aki ta trese mas amor. Sí. Kiko ta bo deseo ora pa bo mes, Jonisha? Pa por tin felisidat i un Pasku trankil Ku union ku hopi trankilidat. Esei bo kier? Awo ki lo bo desea pa Aruba kompleto? Esei ta pa Aruba kompleto of pa bo mes? Pa tur hende, pa tur hendenan di Aruba kompleto. I awo e ora, loke Jonisha mes ta desea pa Niño Hesus trese pa Jonisha? Regaldo. Regalo? Pero kiko asina? Jonisha mahi bisa mi. Mi ta gusta make-up. Make-up? Awel nos ta dos, Jonisha. Ora mi tabata e pidi Niño Hesus pa trese esei pa nos. Wak, Santa, bo tambe tin lista? Asina ta pa ami ku Jonisha trese un kaha bon grandi di make-up. Tur tipo di make-up, no? Ora ami ku Jonisha ta bai make-up. Danki, Jonisha. Bon Pasku pa bo i bo famia. Danki. Nos hendenan special ta inspirá nos, ta motivá nos i atrobe ta muestra ku nan kurason ta esunnan di mas noble ku tini. Ku den otro edishon nos ta bai konta bo un tiki mas di nos hendenan special. I nos ta bek aki na na Food Fit Birkenstock kaminda nos ta kla pa duna bo mas di lokual ku ta e kolekshon impreshonante, bunita, super komodo, duradero i mas ainda un kolekshon ku ta gewoon Kita bo atencion pasobra e ta asina bunita Yvonne y awor ki nos ta bay wak e coleccion akinan. Si manera mas splica nos tin un tiki pa tur hende dus pesnan cu cu semper ta gusta mas clasiconan nos ta cay presenta Fin Comfort cu Solidus pero sigur pesnan cu ta ta desea algo mas young fashion nos tin e coleccion Caprice tambe cu a caba di drenta. I esaki por ehempel ta di tur un tiki. Dus e ta un sapato ku eigenlijk meskos ke e ya ku tur nos sapatonan aki den sigur e standaard di kalidat, kuero, konfortabilidat sigur ta profilá su mes den kada un di e kolekshonnan aki ku den kada un di e sapatonan aki laga nos bisa. E Caprice tambe ta un marka. Aleman, hopi konosí pa un konfòrt máksimo i el a haña su fiel klientenan su gran akohida na Aruba. Nos tin'el sigur pa sinku aña kaba i mi tin ku bisa ku kada biaha nan ta sorprendé nos ku estilonan hopi moderno. Pero bo sa Xiomara, e modelnan aki, e marka aki, manera bo bistiel ta meskos bo no ta sinti nada. Ta Dor ku nan ta traha ku un material di kuero, manera mi ta splika, hopi suabe, esei ta hasi ora ku bo ta sinti konfòrt máksimo di biaha. Bèrdat, e sapatonan aki ta un invershon, pero e ta sumamente nesesario, bo pianan meresé e mihó pa asina bo por kana henter dia konfortabel, dushi, trankil. Pasobra nos meresé esei. Nos meresé di smile i e smile ta kuminsá na e pianan. Si bo tin un molèster di un sapato òf un pia ku ta sinti dolor, e ta reflehá sigur den bo kurpa, e ta reflehá den bo, den bo, kon ta bisa, den bo kara, sigur ku sí. Dus e no ta algu ku manera bo ta bisa e ta un Luho, pero ta un nesesidat awendia. Pa tur tipo di trabou sigur nos tin, manera si bo mes ta wak esei ta algo e modelnan ku nos ta mirando na e momentonan aki ta mas klasiko e hilchinan ta super bon, mi ta mustra un rato asina. Ya. E tipo di hilchi aki sigur ta hopi bon. E hanchura tambe di e sapato ta super komodo, manera bo hinka bo pia e ta adjust na bo pia. Pero tambe nos tin esunnan akinan ku ta speshalmente pa personanan ku sigur ta traha den horeka, den hotel, restaurant. Nan ta super komodo i bo ta bistiele i bo no ta sinti nada. Bo por kana henter dia i bo no ta sinti Nada na bo pia niun molester, nan tin hopi ku sinchi, hopi importante, hopi shocks, laga nos yam'é, mes ku un shock di un outo, bo mester e shock p'e sapato tambe sigur. Si bo tin un trabou ku bo ta kana mas di ocho ora, tin biaha bo tin ku kore bo ocho oranan tambe, sigur den e mundo hotelero, ya, dus esei ta loke e kolekshon aki ta ofresé tambe. I si bo ta deseá algun tiki mas moderno, Aki nan tambe kolekshon aki sigur ta hopi hopi gusta, hopi bunita. E klasikonan no por falta, e klasikonan sigur ta un di nos kolekshonnan hopi mas popular pasobra nan ta ya un must have no, entonces ta algo ku bo mester tin den bo kashi. Hopi importante un bes mas ta ya ta depende kiko bo ta desea tipo di hilchi e. E flexibilidad, pero e calidad, ya, esaki tin extra cusinchi, nos por mustra un tiki, ya, dus e tin un extra spons, pero e ta fura tambe cu un material cu ta absorbe e sodó, dus e ta balansa, neutralisa, bo por cana henter dia cune, pero sigur tambe e cuero, esey ta hopi importante, masha duradero mes. I atrobe e ta ahustá na e tipo di pia. Dus e ta bira un sapato personalisá ku ta Tur di nan tin Avon? No, e ta varia diferente Diferente model. Sí. Bo tin diferente model, diferente, esaki ta e kolekshon si manera klima ta, vooral pa Aruba, esaki sigur ta unu tremendo. Si bo ta un persona ku ta soda hopi di pia, Esaki ta e kolekshon ku nos ta rekomendá. Dus tin pa tur tipo di pia, kondishon di pia, tipo di trabou, kon bo ta kana, si bo ta sinta, tipo di hilchi. Nos tin un variashon hopi ekstenso. Manera nos ta wak, algu hopi bunita ta e mokasin. Nos tin un variashon hopi ekstenso di mokasin, ya mas klásiko, mas moderno, pero kolornan super bunita. Bo ta bisti e bo ta hinka bo pia den e sapato aki i di bèrdat bo no ke kit'é. Super kómodo. Sí, e colornan ta hopi bunita y bo tin di tur un tiki, laga nos bisa for di semper nos ta busca e colornan di temporada den e coleccionnan di bailarinas y sigur e coleccion Caprice bo ta garantisa cu bo tin e miho sapato. Atrobe Yvonne, nos tin e size nan bo a menciona un rato pasa, pa damas y caballeros ta bon pa nos bolbe menciona e size nan cu nos tini, pero tambe cu bo por yega akinan si bo no tin idea di kico pa regala e persona especial of simplemente bo kier un regalo pa nan mes por bin busca tambe ta e posibilidad. Sigur cu si, e parti cu ta hopi importante ta cu akinan tin di tur un tiki, nos ta bay ta hañando mas coleccionnan den e temporada aki, dus keda pendiente. Pero si bo no sa kiko pa escoge, gift certificate semper ta facilita bo. Tambe si bo ta desea di regala un pedicure, un un massage di pia, sigur tambe bo por cumpra bo gift bon kinan y e por worde usa tambe na Foot Fit Wellness Spa. Dus esey tambe ta algo great, bo por bin kinan bo ta cumpre y ayanan bo ta usele, sea un pedicure, nos foot spa nan tambe ta hopi popular, bo sa nos ta conoci pa esey, no? Dus esey ta e parti mas importante. Dus awe bo ta wak un parti chikito di e kolekshon nobo, pero no si muchu mas ta yega i abo tambe por bini. Bo a gusta un di e kolekshon akinan? Yega di biaha, paso ya mañan bo sa kiko ta pasa. Nan ta bini di biaha pa e kolekshon. Ami mes tin un par ku mi a wak, mi a señala nan ta hopi bunita di bèrdat. I atrobe, manera Yvonne a menshoná, Invershon sabí pa bo pianan. Bo pianan tin ku wantá bo. E ta fundeshi, e ta estabilidat. I ora bo kana, bo ke sinti bo kontentu. No frustrá, amargá pasobra un pia ta hasi bo doló, bo rudia, bo pia ta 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 pretá. traha den e sapato e nana y esey anochi ora bo bay kit'ey bo drumi mas dolor ta bin ainda. Ke men nos lo recomenda bo bin wak un di e brandnan akinan den Footfit Birkenstock caminda cu cada un tin su experticio den dje. Depende kico abo kier. Ke men nos ta djis warao maña atrobe e horarionan di cu nos ta habri Yvonne? Sí, nos ta situa na Elsie Smith Boulevard, mi ta bolbe ripiti, nos a cabi muda bek banda di comedor, e laundry, na un di e storenan ey, y nos ta habri di djaluna pa djasabra for di nuebe ora y mainta pa seis or di atardi. Riba e Facebook page tambe di boso por wak parti di e coleccion? Sí, Foodfit Birkenstock ta e nos Facebook page, Wellness for Feet, Foodfit Birkenstock Wellness for Feet. Bo ta busk'el y si nos ta pone tur e coleccionnan ey riba tambe. Di biaha anto bo ta ya bo sa kiko bo ta bin pele. Pero pa wor aki nos ta bai bek den tempo, un poko musica, alegria, pasobra esaki ta e temporada mas dushi di fin di aña. Aki rato nos ta bek. Tele Aruba, awor tu propio imagen. Nos ta sigui progresa, nos ta sigui ofrece e dushi pueblo di Aruba. Super programacion. Isa bo manan, isa bo manan, isa bo manan y dice. Esaki t'e banda famoso tur hende ta bisa. Banda la paranda. Tur hende ta bisa. Esaki t'e banda famoso tur hende ta bisa. Banda la paranda. Tur hende ta bisa. Isa bo manan, move bo curpa, zoya bo cintura si bo no ke bai perde. Isa bo manan, move bo curpa, zoya bo cintura si bo no ke bai perde. Dice suavecito, suavecito, vámonos muchachos. Dice. Nos ta drenta un aña nobo, nos ta gradici nos pueblo cu a duna nos confianza y pa nos ta un biaha y sube. Nos ta drenta un aña nobo, nos ta gradici nos pueblo cu a duna nos confianza y pa nos ta un biaha mas. Isa bo manan, move bo curpa, zoya bo cintura si bo no ke bai perde. Isa bo manan, move bo curpa, zoya bo cintura si bo no ke bai perde. Ese, suavecito, dice, dice, vámonos. Nos ta banda la parranda, a bin pa pone bon ambiente, un bon basti aña nobo, te deseo di nos tur y sube. Nos ta banda la parranda, a bin pa pone bon ambiente, un bon basti aña nobo, te deseo di nos tur sí. Isa bo manan, move bo curpa, zoya bo cintura si bo no ke bai perde. Isa bo manan, move bo curpa, zoya bo cintura si bo no ke bai perde. Ese muchacho, vamos suavecito muchacho. Y dice, que viva las mujeres. Eso. Dale. Y pone hopi atencion. Si bo ke purba soyele, pone man na bo cintura. Y move curpa p'aya abou y sube. Y pone hopi atencion. Si bo ke purba soyele, pone man na bo cintura. ofrece e dushi pueblo di Aruba. Super programacion. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi hep bo. Wel ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi Hybrid, keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Buska bo Hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with a triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Aki rato nos ta bai tin mucho mas e coleccion di Food Fit Birkenstock pa mustra bo di tur e brandsnan tambe cu nos tin apart den cas. Caminda cu nos tin un coleccion mas grandi ainda, mas aki rato ta warda bosonan. Nos ta bai osea prepara tur cos, dus warda bo rato asina, pasobra nos ta bai den cushina magico prome, anto ora mi bin bek, bosonan ta bai ser conoci cu un coleccion impresionante. Bo a un parti caba, awor nos tin mustra bo mas aki rato, pero awor aki ban den cushina magico. Ok, danki Ivo. Mama Klaas kon ta? Kon ami ta bon, excited pa siña algo nobo awe atrobe. Bo mesa nos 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 dos artistanan ya bandanan ta loko pa come salada awe. Sí, e hendenan as ora nan wak mi riba kai nan ta bisa mama Klaus ta kon a traha e ponchi crema y kon a bai ku e bolo dus kiko nos ta bai traha awe pasobra mi ta wak yen kos dushi ki nan. Mama Klaus awe nos ta bai traha un salada di galiña special pa Pasco. Wow. Algo diferente, algo algo nechi cual e Bo ta wak wak tur e produktonan aki, bo ta haya nan kumpra na nos amigonan di Save More. Wak tur e konanan, bo no mester nada otro mas ku ta esei so. Esei so bo tin mester. Anto pa tur esunnan ku ta wak e reseta, awor ki nos nos tin e reseta ta un rotisserie chicken. Ta gewoon e galiña ku ta lora asina ki nan i e ta sali bo barata. Ya, dus mayones bo tin mester, Greek yoghurt bo tin mester, kuchara chikito, honey mustard, kuchara di salo, peper, onion powder tambe i dos apel, dos apel, figura bo, ensalada. Dos apel, pican i dried cranberries. I tambe nos ta bai traha Den esakinan nos ta bai traha manera e kòpinan di e puff pastry. Ok. Anto nos ta bai yen'é den dje. Ki bo. Wow! Tremendo. Ban kuminsá pa mi purba. Ok. Nos ta kita e halanan promé. Nos ta kita e halanan. Nos ta kita e pia. Nos ta span e pia. Asina. Nos ta span e pia tambe. Awor e kos importante. Hopi hende bisa, pero dikon bo hasié? Bo mester hasié. Bo ta kita e kueru. Ya, e kueru bo ta kita. Si Mama Claus por yuda mi esei. Kita e kueru. Kita e kueru. Awor aki nan e kueru nos no ta bai usa ainda. Ok. Pero nos no ta bai tira afó tampoco. Nos ta bai usa pasobra den e kueru tin e mayoria di smak. Ok. Esaki nan, esaki nan nos por kibra nan asina aki mes. Juist. Wak kon fácil i tòg barata. Wak. Ok, nos ta kohe esaki. Ok, awor nos ta kohe e vet. E kueru, aha. Kueru, aha. Anto nos ta chop nan. Ok. Asina aki. Asina aki. Ya, wak kon bunita, no? Bunita. Hopi bunita. Ok, Mama Claus, lokual mi kier bo hasi ta, bo ta kohe anto bo ta bai sua, sua, sua. Purba kòrta e mesun gran, ya. Na mi wak, so Mama Claus mester kòrta. Mama Claus ta links. Si. Ok. Ami tambe ke hasi manera Jeffrey ta hasi, manera shua, shua, asina. Bai semper e punta bia bo. Juist, wak, ta bo por. Sa ke nos ta kohe, nos ta tira den dje, bum. Ke apelnan. Ok. Ta kohe e apel, asina aki nan. Ok. Anto, nos ta kohe esaki ta kos speshal ku e apel. Bo ta pone e apel drumi di patras, presa asina aki nan. Wow. Trae. Anto bo ta saka tur e simia. Ya. Bo aki. Wak den buraku aki. What? Wow, leuk! Nunca mi a hasi esei. Dus pone kinan, anto press e kinan den memey. Aha. Press e duro. Oh. Duro. Yes. Ya draai e. Este, ya, saca afo. Saca. Ake! Hopi bon! Oh! Anto, como ta saca esaki? Esaki bo ta con, tene esaki kinan, anto bo ta press e. Ah, press e bek. Of, bo, bo por push'e di otro banda. Ok. Ya. Bo ta cort'e di mitad. Anto bo ta bole kòrt'é di mitá i bole kòrt'é den mitá. Ok? Ok. Anto awor bo ta kòrta nan na slice, na slice. Si. Ok, fásil. Masha fásil mes. Mama Claus normal tin hopi kos pa konta, pero awor e ta asina konsentrá riba e plato aki ku el a gewoon keda ketu. Bo a ripará? Sí, mi a ripará ku Mama Claus a keda mane. Sí. Mane ku mane ku nan ta bisa na Kòrsou babuká. Sí, no, mi mi ta manera meskla. Òf brua. Bruha? Bruha ta. Ah, mi a kere bruha ta pa Halloween òf so. No, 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 bruha, buha Ta otro cu bruha. Oh, bruha. Ok, bruha. Bo ta tira nos tiki di granberry. Tambe bo ta haya Tambe. Cumpra. Asina aki den. Nos ta coge nos walnut, nos pican. Pican ta, oh, esaki ta un cos masha sabroso mes. Hopi sabroso mes. Nos ta gewoon tene asina aki nan, anto nos ta pone un tiki, anto nos ta medio chop nan. Pakico nos ta usando e mesun, e mesun cos? Pasobra ta e mesun galiña tin aden, toch? Ta chopi. Nos ta chopi bruto bruto asina. Ya, done. Boom. Tira den dje. Juist. Awo Ja. mama Claus por bruhe. Gewoon bruhe. Juist. Asina. Correcto. Laga nos bin cu e galiña bek ariba. Si, trece tur hunto. Trece tur hunto. Trece. Sa. Te. Wat te? E na fit den dje. E e sa tira. Uno, dos. Tres i kuater. Ok. Nos ta kaba ku esei. Nos ta tira e honey mustard. Mama, Mama Claus a purba e honey mustard aki? No. Oh, nunca. mi Dios. Esaki ta full un kos nobo pa mi. Hopi sabroso mes. Un kwart kòp di jelly, dus kwart mas mas o menos un kuchara. Ok. Juist. Ok, di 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 eseinan nos ta bai tira e salo i e black pepper. Nos ta tira black pepper, nos ta tira salo. Awor bo tin bisa, wak kuantu black pepper? No, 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 e ta tene bon salo. Anto mama Claus ta kusa drei. Ku e kuchara of ku man? Ku man. Ku man? Si. Huh! Juist. Well. Normal mama Claus no ta gusta mucho pa susha su man asina. Pasé m'a laga m'a laga mama Claus. Mama Claus haciele. Hacié cu hacié cu handschoen. Pa wa ah ok ah si e ta pa. Si. Nos ta coge e puff pastry nan cocina pa for na 350 grado Celsius anto e e caminda cu tin e plastic ta semper ta bata muha. Dus esei ta bin ariba. Dus e ora bo ta dobl'é asina i bo ta hink'é kiti. Right? Asina. Bo ta kita e plastic. Juist. Esei bo ta laga ariba. Juist. Anto bo tin ku dobl'é. Ja. Hasi un bia mas paso. Ok. Bo ta tene asina. Bo ta tene. Tene asina. Bo ta dobl'é, anto bo ta hink'é. Right? Un ta nada si e ta kibra. No, e kibra mes, ayora abo ta push'é seri. E kibra mes ta pasobra e ta tiki friu ainda, pero esei no ta nada. Ata, ata bo hasi bo. Wai, ami ta siña di he. Ata bo hasi bo. Si. Of manera, tin hende bisa, bo tin ku duna un tiki kayente, bo ta kohe bo man, bo planta e man di kayente, anto ayora bo ta habié. Esaki ta bai 350 grado den forno. Alright. I asina ke ta kla, nos ta bek. Asina ku bo kaba sa kebe forno, wak, wak, Mama Claus, El a nan ta keda keda asina bunita. keda nechi. Meskos ku, a ey, bo asa bebe, bebe ponche crema den dje. El a keda manera un rosa. Si, ku, a bèrdat. El a keda manera un rosa, hopi bunita. E ta, e ta meskos ku mi fam, la rosa. Si, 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 p'esei mes. Esaki nan, nos ta kohe nan, nos ta kohe nos kuchara. Manda bo kuchara ora? Si. Ya. Entonces nos ta yen'é? Ya. Si yen'é asina, yen'é bon yená asina. Bon yená. Juist. Yen'é bon yená. Yen'é bon yená. Enton bo ta pone un. A laga mi yena di un dimi tiki mas. Juist, asina. Ok. Maar ku e apel, e galiña, nan tur ta brua den otro. Ok, nos toca esaki ora. Nos ta tira asina. Y mama Claus? Nos a kla kuné. Nos a kla ku un otro plato mas. Otro mas! Awor, mi sabi mama, mama Claus, bo, bo bel a kai. Mi bel? Bo bel a kai. Di Claus. Claus, nos tin ku laga bo purbe. Pa nan wak ku no, no ta wega nos ta hasi. Mm. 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 P'esei mi dieet no ta bai. Pero ta bon Papa Claus ta stima mi asina. Anyway, nos ta kla. Well, Ivo, Xiomara, te otro biaha. Ayo! Nos ta continua cu mas televidente awe nochi aki for di Birkenstock. Aki rato nos tin e ultimo segmento, e tercer segmento di Birkenstock. No perde, poco zapatonan super bunito bo ta bay mira aki rato. Pero prome cu esey nos tin nos seccion di Do It Yourself. Esaki ta especialmente pa famia, ke men mayornan, jefrounan di school, muchanan por wak e seccion aki. Bo por haci cosnan leuk. Tur siman nos tin otro seccion di Do It Yourself. Nos tabata tin pool noodles di bela siman pasa. E siman aki nos tin di kerstboom. Ke men nos kier pa abo na cas sinta disfruta cu famia. Si bo ta juffrouw di school ta bon pa bo wak, bo por haci'e cu bo muchanan di school of si bo ta mayor, mama, cu ta gusta haci cu handen arbeid cu e muchanan. Esaki ta net net un bon oportunidad pa bo siña di e seccion aki Do it yourself. E bia aki ta pool noodles di kerstboom. Ban wak e mesora. Si bo ta buskando un alternativa pa kersboom, e video aki ta mustra bo kon pa traha un kersboom di pool noodle. E dekorashon aki ta fásil pa traha, ekonómiko i tambe por asta envolví e muchanan pa traha esaki. Pa por traha e kersboom aki, bo ta bai tin mester di seis pool noodles. Bo por usa mas pool noodles si ta deseá. Tambe si bo tin mas pool noodles bo por traha un kersboom pará. Den e video aki a kòrta pool noodles den mitar. Bo ta bai tin mester di dos bòrchi di foam. Pega esakinan huntu, tene na kuenta pa e bòrchinan ta bon sigurá pa asina nan no move di lugar. Agregá e pool noodles riba e bòrchi di foam pa krea e forma di un kersboom. Hasi e parti ariba di e kersboom mas fini ku e parti abou. E kersboom mester tin un forma triángulo na final. Una bes ku bo tin e forma di e kersboom i e ta kedando na bo gusto, bo por hot glue e pool noodles. Hot glue e pool noodles ariba otro pa haña un efekto 3D. Pa e parti di dekorashon pa e kersboom a usa bala di kersboom. Pa e parti aki a kita e parti ariba di e bala pa por pega esaki mas fásil ariba e pulnudo. Una bes ku e balanan di kersboom ta pegá, kòrta e parti rònt di e kersboom. Pa e strea a usa dos strea di palo i a fèrf esakinan kolor gel. Agrega hot glue na un di e puntanan di e strea i pega e otro strea huntu. Hot glue esaki na e parti ariba di e kersboom. Si e parti ariba di e kersboom ainda no ta sufisiente puntá, Por agrega pida foam pa hasi e kersboom un tiki mas puntá. Tambe por agrega mas bala di kersboom na e parti aki pa dekorashon. Por hasi e DIY aki na skol den klas òf tambe na kas ku e muchanan pa e temporada di Pasku. E magia di Pasco ta bek aki na na Food Fit Birkenstock caminda cu nos ta bay wak de latest den nos mercancia p'e temporada aki to un mercancia cu bo mester tin uno den bo coleccion boso sa aki ta mercancia cu bo ta cana bo ta sinti bo gewoon riba nubianan. Ivonne esaki ta locual cu nos a presenta awor aki y bo no por keda sinti un di e coleccionnan akinan. Sí, sigur esaki di e kolekshon Birkenstock ta e fashion collection ta pa esnan ku ta hopi hopi fanátiko di Birkenstock semper ta gusta kambia e style. Dus e kolekshon di Birkenstock aki ku ta e fashion ta diferente manera bo mes ta wak i den material di kuero sigur e full e koleksia aki ta den kuero. Esakinan ta den e material Birkoflor ku ta un dje materialnan hopi popular di Birkenstock pero sigur ku si Nan ta un kolekshon hopi bunita. Klásikonan, dos banchi, Arizona ta un di e modelnan mas popular i Majari tambe loke nos ta mirando na e momentonan aki sigur no por falta den e kolekshon. E Arizonanan dos banchi semper ta pa damas i kabayeros, ta rekomendabel pa un pia ku ta un tiki mas hanchu i nos tin esunnan ku tin e base di kusinchi tambe ku ta hopi gustá. Dus tambe den e kolekshon aki, ya, Birkenstock pa mas di. 250 aña, sigur a profilá su mes komo un sapato top den e konfòrt i asina tambe ora nos a, kon ta bisa, nos a trese un variashon diferente. Aki nan nos tin un poko di e klásikonan ku no por falta. E klásikonan semper ta un item ku un persona ku ta bisti Birkenstock sigur Ya, semper tene den su coleccion y despues bo ta agrega e fashion collection cu nos a caba di mira awor ey. Arizona un bes mas pa damas y caballeros ta un unisex. E Gizeh tambe sigur ta un coleccion sumamente popular, ta un clasico y esey nos tin den tur e colornan clasico. Nos a haña tambe den zilver, den champagne color, color di oro tambe nos a caba ricibi. Mi tin cu bisa cu e color di oro ta un hot item, dus esey Mi no ta sigur si tin tur e sizenan, pero esaki sigur ta un kolekshon hopi importante. Madrid, model Madrid ku ta es loke nos ta mirando na e momentonan aki, tambe ta unu hopi gustá pa un, ya, pa sinti un tiki mas light den bo, den bo pianan. I tambe e e otro kolekshonnan ku ta similar ku ta diferente estilo ku nan ta koy den e mesun konsepto di model Madrid. E base, manera bo mes sa Xiomara, ta e base di kòrki ku ta moldia totalmente na bo pia pero semper dunando bo e steun i e kònfòrt máksimo. Loke tambe nos tin sigur ta e esnan di Birkenstock pero di e material Eva, nos ta yama e Eva pero e ta un e ta un material di rubber special, super confortabel, super flexibel y esey bo por usa por ehempel pa bay beach of si bo ta traha den cura of bo ta bisa no toch bo ta gusta algo cu ta mas facil pa mantene paso bo ta un persona cu ta move den santo of ya esey ta haci ora cu E kolekshon aki di di rubber speshal trahá i patentá pa Birkenstock, dunando bo tòg e kòmfòrt máksimo manera un Birkenstock normal. Dus esaki ta un èkstra item eigentlik. I e klásikonan sigur ku ta pa hóreka atrobe, pa hotèl, restorant, hospital, sigur no por falta den nos kolekshon. Nos ta sigui cu mas di locual cu ta e coleccion awenochi caminda cu mañan bo por bin di biaha akinan pa bo tambe por haya un bista di tur locual cu nos tin, un coleccion nobo y mas loke ta bin, pero nos ke invita bo pa mañan bo ta akinan pa busca esun di bo. Sí, kinan nos ta mirando e Clásico Arizona, esaki por ehempel ta uno hopi popular p'e caballeronan cu ta e sueira. Ya, nos ta haña tambe den shinishi ora ki nan. Esakinan ta mas tantu kuminsá for di sais 38 bai te ku 48 den e klásikonan. Den e e fashion itemsnan e ta bai te ku 46. E modèl Gizeh sigur no por falta, esei ta un un item ku ta un dje promé itemnan, modèlnan ku Birkenstock a traha meskos ku e modèl Arizona. Dus semper nan tei den nos kolekshonnan, no por falta sigur. I manera bo mes ta wak tur ta ku e fundamento di kòrki ku ta wòrdu, ya laga nos bisa, segun bo kana ku nele, e kalor di bo pia ta bai forma, bo pia ta bai forma den djele pa medio di e kalor i asina e ta bira un un base, un fundament stabil pa salú di bo pia, pa deskanso di bo kurpa, pero totalmente personalisá. Esei ta hasi nos sapatonan asina diferente. Tambe nos tin e kolekshon Hush Puppies den su klásikonan, sea un tiki mas elegante, pa trabou e ta e modelnan ku sigur nos lo rekomendá. Tambe nos ta bay ta hañando pronto mas kolekshon di Hush Puppies, dus keda pendiente. I nos tin tambe den Hush Puppies sigur tambe e modelnan mas sport, ya, dus bo tin un kolekshon Ku diferente model. Dus manera bo ta bisa pa henter famia, pa tur edat nos tin algo y sigur tambe. Laga nos bisa pa tur tipo di trabou, no? Ta depende e demanda, e tipo di pia. Dus nos ta invita tur hende bin kinan. Nos team sigur lo atende bo ku hopi kariño i amor. Lo wak bo pia, lo rekomenda bo kiko ta e mihó sapato. Loke bo por ta sigur di dje ta ku nos sapatonan ta 100% kalidat. Dus bo ta sali konfia ku bo tin un sapato ku sigur ta duradero. Primeramente konfortabel, duradero, kalidat superior, nos ta para 100% tras di e garantia di nos produktonan, sigur i nos tin solamente markanan ku ta garantisá tambe esei na momento ku un kliente mester bin i semper pa nos e kliente su su alegria, su ta kontento pa nos esei ta mas importante, sigur ku si. I akinan bo ta haña un variedat masha grandi mes den diferente estilo, e modelo, e ta depende tambe di edat, loke abo ta buskando nos tene akinan. Sigur, akinan por ehempel ta wak e hush puppiesnan, slippersnan ku ta e insteps, ya tanto den kuero komo otro tipo di material mas sport. Dus tin di tur un tiki, sigur, dus nos ta invita bo pasa na nos tienda na LG Smith Boulevard, nos a kaba di muda net na banda di komedó. Dus bo ta bin, nos ta di djaluna pa djasabra nuebe or di mainta te ku seis or di atardi. Awor nos ta bai. Nos ta bai e siguiente. Sí, awor kina nos ta bai sera e segmento aki sigur ku nos chikitonan pa kompleta ful e famia, kompleta tur edat den nos kolekshon. Nos tin 20% di deskuento. Nos ta enkurashá tur mayor ku ta desea di pone mas atencion na salud di e pia di nan yunan, sigur ta un bon inversion y awor aki nan nos ta dunando 20% riba e first stepsnan den bo Birkenstock cu ta cuminsa for di seis 24 cu ta un promedio di dos aña mas o menos. Bo ta bin kinan y nos ta guia bo, nos team ta guia bo, sea di un slof, pero hopi importante ta cu for di chikito e ta. Importante pa nan pia crece saludabel y esey ta loke e base, e fundamento di e corki di e colectie Birkenstock ta ofrece pa e pianan chikito y asina bo ta garantisa cu bo ta cuminsa yuda nan pero toch bistiendo algo leuk, esey ta hopi importante. Y atrobe bo ta wak den diferente colornan y vooral e parti printsnan colorido ta echt bo sa pa muchanan nan ta gusta esaki tambe y pa e temporada akinan colornan metalico cu tambe ta ideal pa e temporada akinan. Si, ma e nos variacion ta hopi simpel den loke ta e mas nan esnan mas gusta, sigur zilver, oro, un tiki prints sigur y sandalia ta hopi importante pa e dos aña te cu cuater aña. Vooral si nan ta bai crèche, ya despues e ora ei tur e colectie aki sigur tanto pa mucha muhé i mucha hòmber ta completo pa tur loke mester. Nos tin sandalia pa mucha muhé i mucha hòmber di dos pa kuater aña i ya si ta un tiki mas grandi nos ta recomenda mas un slof. Pero mas importante ta ke tin 20% di descuento na e momentonan aki, dus pa tur esnan ku ta desea di kuminsá invertí den un bon sapato, un bon slof, Pa nan yu, pa nan por yuda nan. Si bo ta mira bo yu ku un kondishon tòg bo ta bisa mi ke yud'é un poko mas, sigur Birkenstock bo tin ku bin buska pasobra e ta yuda i e ta hasi e diferensia den e bida di bo yu for di e promé stapnan. Hopi danki Yvonne, nos a wou un tiki di tur lokal ku tin aki den, ainda tin mas, pero atrobe abo mester bin trankilamente, amplio parking space parti pafó, bo ta yega para bo auto, e sales ta unu masha, bo sa hopi lif nan ta, I ku hopi pasenshi pa laga bo pas, nan ta duna bo konseho manera Yvonne a menshoná. Tur esaki bo ta haya aki den na Food Fit Birkenstock. Hopi danki Yvonne, nos a nos a tira un tiki, un bista un tiki esaki riba un kolekshon nobo ku ta awe yega. Sigur ku si, esaki ta un primisia pa tur esnan ku ta tawara sigur e Fen Comfort Solidus, pero tambe sigur Caprice, i asina ta keda pendiente, nos ta bai tin mas update, bai riba nos Facebook page Food Fit Birkenstock E Wellness for Feet y bo ta bay keda al dia di tur loke nos ta bay ta ricibiendo durante dianan aki. Sigur cu si, danki Ivo. Nos a pasa un rato pa Ivo, conoci mucho mas pa bo. Danki Xiomara, nos ta continua cu mas awenochi. Bo mes sa, magia di Pasco ta musica, ta ambiente, mientras cu abo ta decora bo cas, bo ta preparando pa e temporada di fin di aña. Kerstboom ta yegando den e dianan aki Aruba caba, ke men e ambiente di fin di aña poco poco bo ta sintié y ta besey nos ta e magia di Pasco. Otro siman nos ta kuminsá ful siman, televidente, ke men ful siman bo tin magia di Pasko di djaluna, djaranson, djaweps, djabièrnè den bo kas, magia di Pasko te desèmber ful siman. Nos kier a gradisí. gradisí Aruba, nos televidentenan, komersiantenan ku keto bai ta pidi pa nos ku nos mester a habri mas dia i entrante otro siman nos ta bai kuminsá full siman tur anochi ku Magia di Pasco aki na Telearuba Canal 13. Ban ku músika, nos tin bèk den tempu, nos ta bai ku e muchanan di Mama Rosa ku t'ei bèk e aña aki atrobe. Un di e Magia di Pasco nos ta bai tin nan tambe den programa, pero e biaha aki nos ta bai bèk den tempu ku nan ku muchanan di Mama Rosa. Telearuba, awor cu propio imagen. Nos ta sigui progresa, nos ta sigui ofrece e dushi pueblo di Aruba. Super programacion. Otro aña se ha ido, cuántas cosas han pasado. Algo hemos aprendido, algo hemos olvidado. Pero dentro que mi alma, nada, nada ha cambiado. Solo te tengo conmigo, vivo tan enamorado. Las lucecitas de progresá, nos ta sigui ofresé e dushi pueblo di Aruba. Super Programacion. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi hèp bo. Wèl ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi Hybrid, keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Buska bo Hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Televidente poco poco nos yega na parte final di un otro show exitoso aki for di Birkenstock. Nos ke agradeci Yvonne inmensamente pa tin nos awe nochi. Gradeci abo tambe televidente pa mira nos y nos a spera bo maña mainta aki mes aki na Birkenstock pa bo cumpra tur locual cu bo a mira. Xiomara hunto cu Yvonne tin e ultimo palabra tambe. Ami? Sí. Wel, ya nos a mustra tur loke nos tin akinan for di e coleccion nobo cu a caba di drenta. Dus nos ta spera tur nos fiel clientenan y esnan cu ainda no a bishita nos durante tur e añanan aki bin cerca nos y bin wak pasobra nos tin un tiki di cada cos, sea moderno, mas clasico, p'e muchanan, p'e caballeros, damas, p'e diferente tipo di trabou. Dus, y si bo no sa kico pa escoge, Si ta pa bo mes, nos ta hañando mas kolekshon, pero bin awor ki nan pasobra nos ta full gestock y sigur preparando pa e dushi temporada. Si bo ta desea di haci un regalo special pa bo ser stima, e gift certificate cu bo puso ki nan of na nos wellness spa pa un dushi relahante pedicure y foot massage. Dus nos ta warda bo aki nan na LG Smith Boulevard. Nos ta habri di djaluna pa djasabra di nuebe ora y media te cu seis or di atardi y nos ta hopi contento cu bo sta Serka nos awe sigur ku si. Danki na bo Yvonne. Pasa un felis anochi, drumi dushi. Nos ta topa bek djaranson, Dre Food Restaurant, si no mañan, 20 pa 6 na Canal 90 FM Stereo. Drumi dushi tur hende den nomber di full mi team. Hopi danki pa e sintonia. Te djaranson. Bye bye. Ok, actie! Nos a hasi un proyekto nobo kaminda nos mester a traha diferente short filmnan nobo den un tempu kòrtiku. Despues di un dia largu di grabashon, m'a bin kòmbersá ku e chesinku hóbennan ku a aktua. Mi a splika nan kon orguyoso mi ta di nan. E proyekto aki nos a ink'é den otro kaminda disiplina i sakrifisio ta keda bini dilanti. Promé ku grabashon di e short filmnan aki, nos a sòru pa nan hay un masterclass bootcamp. E masterclass bootcamp aki a dura tres siman intensivo kaminda e hóbennan a siña mas di e mundu di aktuashon. Esaki a wòrdu duná dor di e konosido aktor Anton de Beest. Despues nos a graba un siman largu tur dia tras di otro. Nos a graba di meinta pa tardi i tin dia te ku anochi lat. Hopi fásil un hóben por a stòp di bini, pasobra no tin niun obligashon ku nos pa e por partisipá. Mi di ku nan, E motibu ku mi ta orguyoso di bosan ta, boso a bati kabes te final. Hopi bia un hende ta kuminsá ku algu i nan ta stòp na kaminda. E motibu ku hende ta stòp ta pasó tur dia nan ta haña ideanan nobo. Nos ta emoshoná i kere ku e lo bai fásil manera nos ta pens'é. Ora bo ripará kuantu trabou tin, bo ta bisa bo mes, Nei nei, no no! Mi ta kontentu ku bo sa tuma nota kuantu trabou tin tras di pantaya. Hopi hende ke tin un bida manera Dubai sin ke kuminsá den desierto. Laga mi konta bosan un tiki di Dubai. Loke mi ta bai konta bosan ta loke mi a analisá ku mi mes wowonan i tambe un buki ku mi a lesa. E buki aki ta bai tokante di e lider aktual di Dubai kual ta Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Den bida si bo por lesa hopi, wak hopi dokumentario i viaha hopi, bo ta bai keda progresá. Nan ta loke ta hasi bo konosementu riku di bèrdat. Hopi hende ta kere ku Dubai ta un pais. Dubai ta un di e shete siudatnan di United Arab Emirates. E hofstad di United Arab Emirates ta Abu Dhabi. Abu Dhabi ta esun ku tin hopi petroli, pero Dubai si su petrolinan ta limitá. Sinkuenta aña pasá nan a deskubrí ku Dubai tin petroli, pero ya e ta kabando kaba. E sheiknan di pasado i presente a pone tur nan focus riba e futuro di Dubai ora ku petroli kaba. Nan ta wak e petroli komo un oportunidat ku no ta bai tei pa semper, pero nan ta usa esaki pa krea otro oportunidat den futuro. Ora ku petroli kaba aki, Dubai su ekonomia ta bai drai mas tantu riba negoshi i turismo. Loke nan a hasi ta focus riba kosnan ku ta hasi Dubai konosí internashonal i atraktivo pa turista i tambe pa hasi negoshi. E sheiknan a analisá bon i mira ku Dubai ta mas o ménos meimei di Europa i Asia. E ta mas o ménos seis pa ocho ora bula entre Dubai pa Europa òf di Dubai pa Asia. Kiko nan a hasi? Nan a invertí den nan avionnan i airport. Por ehèmpel nan a sponsor vários tim di futbòl di Europa i bo por mira riba e t-shirt di nan Fly Emirates. Nan avion ta hopi moderno, asta durante di e buelo bo por usa wifi un ratu sin mester paga èkstra. Nan bon servisio a laga mi sinti manera un sheik yu, yahamandera, yahamandera, yahamandera. Dubai su airport ta masha grandi mes. Ya asina hopi avion por baha na Dubai. Mi ta kòrda un biaha mi ta kana keiru trankil di mi den airport, lubidá ku ora ta bai. Bosan sa e speakernan na airport nan ta menshoná nòmber di hende ku falta pa subi avion? Awèl, mi nòmber ta Elvion Regina tòg? Ma ora ku mi a tene den e speaker, Mister Ildrayen Regina, nos ta bai sera buelo. A hisa kara mira kon hopi leu mi ta for di kaminda mi mester ta. Mi di, Kiko? Pèrdè buelo? Nee nee, no no. Ewel mi di pia paki mi tin bo? Bo a kore sigur un dos kilometer pa mi por yega. Ora ku mi a yega bon kansá e stewardessnan a wak mi i nan di ku mi, It's okay, it's okay sir, it's okay. Einan mi a sa ku e airport di Dubai su grandura ta incredible, incredible, incredible difficult. Dubai a invertí den hopi edifisionan pa kantor, hotelnan. mallnan i atrakshonnan. Na aña 2008 mas o ménos tabatin un krísis ekonómiko na Merka i e konseheronan a duna e sheik konseho pa e slow down un tiki. E sheik di, Don't worry, we will build it and they will come. E frase aki m'a bin tendele dies aña pasá i mesora mi a kuminsá apliká esaki den mi bida. Don't worry, we will build it and they will come. Awor aki tin mas ku dieskuater miyon turista ta bishitá Dubai pa aña. Hopi bia nos tin miedu di dal un stap pasobra nos no sa si hende lo bai kere den nos. Tras di tur proyekto òf idea great ku bo bai p'e den bida, tin rísiko. Tambe tin rísiko tras di e stapnan ku bo keda sin tuma. E Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum ta bisa den su buki, Na aña 2000, ora ku mi a wòrdu nombrá komo lider di Dubai, mi a bisa, E rísiko di mas grandi ku un hende por tuma ta keda sin tuma rísiko. Diesinku aña pasá, Dubai tabata un desierto, un temperatura di kuarenta grado i tin temporada e ta yega te asta sinkuenta grado. Si mi bisa un hende e temporada ei nos ta bai hasi Dubai atraktivo pa dieskuater miyon turista bini pa aña, nan ta rimi gewon. Si mi bisa hende par di aña pasá nos ta bai konstruí un isla den forma di un palma na kosta di Dubai trahá di santu ku hende por wak for di espasio, Hende ta bisa mi, soña pa e gol. The Great Wall of China i Hoover Dam na Merka tabata e úniko konstrukshonnan ku hende por wak for di espasio. Awor aki nos ta join e club eksklusivo aki. E sheik aki ta hopi determiná i ami tambe ta hopi determiná pa mi siña mas di dje. E tin un dicho ta bisa den su buki, Tur dia di nobo na Afrika un biná ta lanta meinta sabiendo ku e tin ku kore mas duru ku e leon. Na e mes momentu e leon ta stretch su body sabiendo ku e tin ku kore mas duru ku e biná. Den mundu di hende esaki no ta diferente. Sea bo ta konsiderá bo mes un biná òf un leon, simplemente bo tin ku kore mas lie ku e otro pa bo sobreviví. Bida ta konsistí di diferente oportunidat, pero e oportunidatnan di mas mihó no ta bini di nan mes bati na bo porta. Abo tin ku sali kore bai buska nan di bo mes. E kareda pa ta ekselente den bida no tin finish line. Tur dia bo tin ku lanta kore pa bo bai dilanti. Dia bo no kore bo ta pèrdè oportunidat. Awor aki ku hopi otro hóben a wak bosnan, Nan ta bisa, Ta mihó mi tambe bai casting pa wak si mi por a kai den e proyekto aki. Pero ya, di un manera òf otro nan no a kore i nan a pèrdè oportunidat. Si bo sa ripará bon, un bon proyekto bo mester tin un tim sólido. Sin un bon tim bo no por krea kosnan grei den bida. Promé stap pa bo traha un tim sólido ta pone bo orguyo di superhero un banda. Keda kòrda ku un dia tin bintikuater ora so i pa hasi mas kos posibel den bintikuater ora bo mester parti trabou. Loke ku e sheiknan ta hasi pa Dubai krese rápido i eksitoso asina, nan ta buska hopi hende di tur parti di mundu ku ta mihó ku nan den sierto áreanan pa hasi e trabounan. Asina ei nan por keda mantené nan focus riba futuro. E sheik ta bisa, Tin hopi lider ku tin vishon mas grandi ku mi i mas sèn ku mi. Pero nan orguyo di superhero pa bisa ku nan mes a hasi tur kos ta asina fuerte ku nan no ta logra kaba nan kosnan na tempu. Tambe e sheiknan ta biaha hopi pa abri nan mente pa ideanan nobo. Dubai ke ta number un den tur kos, paso e sheik ta bisa cu un hende no ta bay keda corda esun cu a sali number dos. Asina ki Dubai a crea un cultura den su hendenan caminda cu nan ta keda focus pa ta riba e careda pa ta excelente y esey ta haci nan hopi orguyoso. Esey ta yuda cu Dubai ta un di e paisnan di mas safe na mundo, paso hendenan sa con Dubai tabata ta i unda nan ta awor aki. Ora bo ta focus riba kosnan ku ta hasi bo orguyoso, mi no ta kere bo tin tempu pa pensa maldat, pasobra bo tin un focus diferente. Laga mi bolbe ripiti e kos aki pasobra ta hopi importante. Ora bo ta focus riba kosnan ku ta hasi bo orguyoso, mi no ta kere bo tin tempu pa hasi maldat, pasobra bo tin un focus diferente. Nos a hinka e proyekto aki di un forma den otro. Paso nos ke pa bosan sinti bosan orguyoso. Bo tin mag di sinti bo orguyoso. Bo tin mag di sinti bo manera un sheik. Dicon bo por regresa prome cu Pascu? Ki dichoso.